Agus nuair a bha sibh ag èirigh suas anns na Colemans, a Mhargaret, dè a' bheatha-shlàinte a bhiodh aig ur teaghlach, aig ur pàrantan? Dè a' bheatha-shlàinte, ciamar a bha ur pàrantan, ciamar a bha sibh a' faighinn tighinn beò air an tìr? Oh, well, bha m' athair, 's e saor a bh' ann, 's bhiodh e ag obair air farm. An uair sin, bhiodh e, well, chaidh e òrdag agus bha e ga toirt. Agus bhiodh e, bha baile beag againn. Agus bhiodh e ag obair air sin. Bhiodh. Ag obair sa choillidh. Agus ghearradh beagan de dh'fhiodh. Agus bhiodh caoraich aige, is bhiodh iad, well, bhiodh iad a' dèanamh beòthainn air poidhle de rudan. B' urrainn dhaibh airgead beag fhaighinn. An uair sin thàinig an old age pensions, rinn iad òl-eagalach leis a sin. Right. Yeah, yeah, 's e rud mòr a bh' ann an sin. Nam biodh fhios agad, tha cuimhne agamsa air bràthair m' athar a bha sin, fear eile dhiubh, a' faighinn leis a' phension. Agus 's e Gordon Harrington an t-ainm a bh' air, a' Premier. A' tighinn a-nunn, o, dh'fheumadh e faisg air am pension a phassadh. Agus an watch a' phàipear. An uair sin chaidh Angus Allan MacDonald a-staigh. An a' chiad rud a rinn e, sin a phassadh. 'S e, dìreach. Well, ach bha Dia beag aca, bha. 'S e. Bha iad cho toilichte. Bha, bha, bha. Yeah. Yeah. 'S e rud mòr a bh' ann. Well, 's e dhaibhsan co-dhiù, cha robh airgead ach bha iad duilich iad sìon a dhèanamh às an sin, 's cha robh ach dìreach glè bheag. Thèid feadhainn airgead dhaibhsan sin. Yeah. Dìreach.